April 13, 2024. Arto Vlog. Volleyball, ipahikap ang bola na adiri sa Peace Valley, Lahog, Cebu City. Oh, game to ribansin ni siya mga idol ha. Game to ribansin ni siya sa atong bahad diri sa Peace Valley. Triple J versus Bito, Wamos, Sparkle Baby. Oh, game to. Kuha pang Sparkle. Oh, timbrihay ni siya. Nindotan ning timbrihay. Oh, tuwa na sa do. Sparkle Baby. Agoy. Sparkle, ipahikap sa nang bula dong. Sir. Agoy, Sparkle giilog to Jumar. Pasto Sparkle to Jojo. Bito to Jumar. Wamos to Jid. Hinayay. Kuha pa. Agoy. Out. Di na maabot kung pananaw dito. Sir Bito. Out. Side out. Bolas Triple J. 0-3. Ono 3. Ono na ang Triple J mga idol ha. Sa to ang game to ribansin. Serve Jojo. Netball. Side out. Serve Sparkle. Tuara. Jumar. Pasto Bito. To Jumar. Bito. Agoy. Pontos. 4-1. Serve Sparkle. Oh, 4-1 ha. Ang atong score mga idol. Wamos, wala. Serve Sparkle. Sparkle pasto Jojo. Kuha pa. Wamos. Timri Wamos. Jumar. Pasto Sparkle. Gahi ag timri ni mga tawhana. Oy, oh. Timri hire gun oh. Kuha pa. Sparkle pa rin. To Jojo. To Sparkle. Jojo. Agoy. Lisura. Kuha pa man. Wamos. Side out. Bolas Triple J. 1-4. Serve Jid. Jumar to Bito. Jojo. Tuara. Ang drone naglupad na. Sparkle to Jojo. Agoy lisura. Kuha pa pang Jumar. Wana Wamos pasto Jumar. Agoy ang drone. Tuarang drone. Pang Wamos to Agoy. Pahikap ng bola Wamos. Side out. 5-1. Serve Wamos. Jumar. Wamos to Jid. Agoy ang drone. Kuha pa mang Wamos. Gahi ang timbre ni mo dong. Wamos pa rin. To Jojo. Agoy. Bali ang korte. Size 1. Serve Wamos. To pasto Jumar. Agoy dagan gidagang Jojo. Kuha pa. Agoy pahikap ng bola Bito. City 1. Serve Wamos. Agoy hinayay na. Tuwa pang Jojo. Gahi ang timri Jojo. Jumar gidagan. Timbrihay to Jojo. Pasto Wamos to Jojo pa rin. Tuang drone nilupad. Tuang Jumar. Agoy mura man sagpongpong. Ay nakahangyo pagyo town. Side out Ono City. Bolas Triple J. Serve Jumar. Agoy nagpakilid. Side out. Bito pasto Jumar. Wamos agahi ato Jojo. Sparkle Bebe to Jumar. Wamos pasto Jojo. Mura magpongpong. Tuara gidagang Jojo. Gahi ang timbre ning Jojo. Agoy pahikap ng bola Jo. Side out Ono City. Bolas Triple J. Serve Jojo. Tuara wa na ang drone naglupad. Side oy. Side yun. Tuara. 2 City. Serve Jojo.
Jid Agoy suod pa. Buhi pa. Wa na. Tagak na. Side out. Bola Space Valley. 2-7. Serve Sparkle. Tuang Jumar. Pasto Jumar. To Sparkle. To Jumar. Ah, gahias timbre. Sparkle baby. To arang Jumar to. Mura sa pungpong oy. Oh, ang drone oh, naglupad. To Jumar. Wa na. Okay. Side out. Bola Triple J. Triple G. Five board. Serve Jid. Kit board. Tuara. To Jumar. Agoy, hinayang Wamos. Wa na, hinayay na. Ah! Lisura, kuha pa mato. Back up Jumar. Side ba? Pasto Jumar. Bito. Jumar. To Bito. Jojo. Agoy, lisura to Jo. Ipahikap ng bola Jo. 3-7. Oh, 3-7 atong score mga idol ha sa atong game to Ribansil. 3 ang Triple J. 7 ang Fish Valley. Serve Jid. Tuara, buhi pa. Wa nang drone, naglutaw-lutaw na. Agoy gahiya. Bito! Jumar. Tuara, Jumar pa rin. Side oy. Agoy kamang-kamang Sparkle. Buhi pa. Jumar. Agoy. Side out. City 3. Bola Fish Valley. Serve Wamos to Jojo. Ni ganing timbring Jojo ay mura magpungpong. Tuarang Jumar oh. To Jumar. Jumar pa rin. Pasto Wamos to Jumar. Jojo agoy nagpakilid ang bola. Jid. Tagsa panagsara makahikap bola Jeda. Wamos gahi atim ring bataan eh. Bito agoy wa nakuha pa. Tuara Jumar pasto Jumar. Tu Jojo ah lisura Jo. Wa na. Tu Jumar. Agoy Sparkle bibi. Tu Jid. Bito Jumar. Tuara wa na. Side out. Bola Triple J. Serve Jumar. Tuarang Sparkle to Jumar. Agoy. Pakilid. Wamos to Jid. Side out. Bola Space Valley. Serve Bito. Bito pasto Jojo. Ah, kuha pa man. Side out. Side out. Bola Triple J. Serve Jojo. Tuang Bito pasto Jumar. Bito to Jumar. Sparkle to Jumar. Wamos pasto Jid. Out. Tuang Jojo gidagan wa na. Agoy busagak na. Wa kabot 4-7. Hinay lagit ki. Oh 4-7 ha. 4 ng Triple J. Serve Jojo. Tuara agoy kuha pang Jid. Sparkle baby pasto Jumar. Tuang Bito. Jumar to Sparkle baby. Agoy side ba? Agoy wa na. 5 na 5. 5-7. Hinay lagit kita. Serve Jojo. Side out. Bola Fish Valley. Side out. City 5. Serve Sparkle baby. Torang Jumar. Timri. Ah, mura magpongpong. Kuha pa. Tora. Jid. Agoy ang drone. Tora. Ah, gidagan mang Jid. Bito. Pasto Jojo. To Sparkle baby. Jumar. Wamos to pasto Jumar. Wana. Agoy ang drone. Naglupad. Tuang Jumar. Jid. Wamos. Ay, nag-ilog. Agoy side ba? Agoy, pahikap ng bola Mos. 8-5. Oh, 5-8. Serve Sparkle. Jojo, ako'y lisura. 9.
Jomar. Wamos. Jid akoy kuhang Jid. Bito Pasto Jomar. Ayan ang baw. Para lang sparkle yabong lang eh. City Jazz tuloy na ba? City Jays tolo na ba Jo? Side. Side klaro kayo. Puro out sa. Out puro Saan side. ng bulaw ah. Side. Wa lang ka back up Jomar. Maybe Jays. Maybe Jazz. Maybe Jays. Ako rin yung sakit rin Jo. Side ah, ay padaan ng gawas. Kuha po na sugal pikas. Ay padaan ng gawas. Bola. Thanks for watching. Napilis sila.